Parikot ita tinasurok sa ngagasot ang manalon iti BSU Strawberry Farm ti panakadiskwalipikarda iti BSU Farmer Cooperator Program kalpasan ti panakaimplementar ti kaunaan ken kabarbaro a pulisiya iti panagabang iti lote ti pagadalan. Dahito iti damag iti panagsubsubli ni Jezreel Kate Lapizar. Kang runaan a pagbiyagan ti sumagmamano a pamilya ti panaggarden da iti BSU Strawberry Farm. Napagturpos ti may sa manalon dagiti anak da iti kolehyo gapo iti daytoy. Rason no apay naklaat ken nadismayada kalpasan a maysada kadagiti nadiskwalipika iti kaunaan a polisiya ti Strawberry Farm. Sigun kan kuana maatap a nadiskwalipikada gapo taado dagiti kaapelyedo da nga addaan matlaeng iti ababangan a paset ti talon. Ano na di, sa gaysang agbibiro kami ti pagkwa. Paggardinan mi, ngam siya de garo ti problema mi jay pagpunan mi manen. Sigun iti barangay captain ti Betag, na iya si dagkadakwada ti arungaing dagiti mannalon, ngam awan ti maaramidan daga puta daga ti BSU ti taltalunan dagiti mannalon. Insingasing nalaangan nga agturong dagitoy iti pagadalan tapno makasarita da dagiti masaknan nga opisyal a makatulong kadakwada. Pwede naman kayong individual na punta sa BSU. Kung sino man yung mga taong pwede nyong i-approach at sabihin ninyo yung mga hinaing ninyo. Personal kayong pupunta doon para alam din nila. Sigun mat iti Vice President for Business Affairs ti Benguet State University na ingat kan sistematiko a proseso tinagdalanan ti panakaaramid da ti kaunaan a polisiya para iti Strawberry Farm. Nabagaan dagiti mannalon maipapan iti daytoy idi pay Oktubre tinapan atawan kalpasan ti nakaaproba ti polisiya asigun kan kuana ket umdas a panawan tapno makasagana da. Imbinglay namet dagiti nagduduma a rason a nakadiskwalipikaan dagiti nasurok sa ngagasot a mannalon. Bawal ang subleasing. Ikaw ang nakapartner kay BSU pero ipinapatrabaho mo sa iba. Hindi naman pwede yon. Kung sana ikaw ay nagrerenta lang ng labor ng iba, pwede po yon, nagrenta ka ng labor. Pero Agkakabagyan dagiti mannalon a naikatan iti ababangan a lote. Sigun kan kuana, masapol a maiwaras ti area wenno lote tapno ad-adu dagiti makabenepisyo a pamilya. Maipaima kadagiti empleyado ti BSU a miyembro ti sariling sikap program dagiti lote a mabakante. Posible a maiserrek dagiti naikat iti pasot ti sariling sikap babaen iti pamalubos dagiti empleyado ti BSU a naipaayan iti area kenno paabangan da daytoy. Ang pwede natin gawin is siguro mag-request po tayo sa BSU for possible consideration. Yun lang naman po ang pwede natin gawin sa ngayon. And at the same time, would there be other alternatives that the university would provide sa mga displaced na farmers natin, sana mabigyan din sila. Some of them came to the office actually, so we were looking for remedies. And I hope that siguro medyo napagtutungtungan at may kanlat ta isudat biko other opportunities. With what the BSU can offer. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.